Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, jadi hari ini kita akan mencoba berburu lagi. Target kita adalah burung kunai. Jadi kita sudah sampai di lokasi dan kita hari ini koin guys ya. Lokasi ini kemarin saya melihat banyak sekali gerombolan kunai. Hari ini mudah-mudahan kita dapat koinnya guys ya. Bagi teman-teman yang belum bergabung bersama saya di channel Akhtar Sniper ini, silahkan gabung, kalian like, komen, dan subscribe channel ini supaya makin berkembang. Sana tuh ada tupai guys. Jatuh tupainya. Sana ada lagi satu guys, kelihatan ekornya aja.
Oke, mantap, kita poin langsung 2 ekor guys punainya. Akhirnya guys, mantap, alhamdulillah. Jadi tadi kita tembak dari sini, kita akan jemput buruan kita guys. Kelihatannya semak sekali nih guys ya. Baru ketemu satu guys. Jadi guys, tadi itu saya nembak 2 ekor. Setelah saya cari karena tempatnya sangat semak, yang ketemu cuma satu guys. Ini namanya burung kunai. Oke lah, mungkin belum rezeki kita ya. Saya sudah kurang lebih hampir 20 menitan saya cari-cari di semak-semak sana, tidak ketemu juga. Oke, kayak gini aja videonya hari ini ya. Semoga kalian terhibur. Jangan lupa kalian like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.